Non 28 arni Prime Minister Narendra Modi dak Karbi Anglong Loringthepi along nangsunji pusi itum kadokave ta birta longlo. Lapen dak Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen kejapon, Team Karbi Anglong atum ta penang kachesik chedang aphan dak non alom hidi pine pasurloklo, longle ketai, sangti ketai kangtui susu kati theklonglo. Si dak abangke itum ning karong nangji pu alam ke thangnat ta avepinlo lake. Ining karong athai ke avepinlo. Athema Prime Minister kevang pulotangte ilitum dak Karbi Anglong arat atum kamatha abangke Hemprek apharman kopine ason abangke ningje tekangpo pusi ningtheji. Lasi Hemprek aphuthak abangke ningje tekang kelo. Labangke klardaklo. Athema Prime Minister dak vang pen kopipi aphuthak si ningje tekang ma labangke dak peklar-etlo ke. Lasi jasemet dak Peace and Development Rally alangtum dak laso aphuthak ningje tekangpo, lapen dak Veterinary College lapen ason ason a-college atum ingpuji aphan atum chesik chedang do pusi itum theklonglo. Lasi Hemprek apharman ke dak ke avedetlo. Lasi Peace and Development Rally pu aphuthak ta lata labangke rat aphan ke kachongthui. Peace and Development Rally pu abangke non Prime Minister kevang ahut pu alam chot kali, laso aphrang latum ke dak klemlo. Along along a-constituency tin latum rally damlo ke mati. Lasi halaso ta nelitum pulo Peace and Development Rally pu ihinat ke rat aphan thanbom. Lapen ihinat thu abangke pilo klemthu abangke, halapu abangke Section 144 dak abangke pidet. Te Section 144 putangte dak abang pilo suluk sodak atum mon japbomlang, dak abangke rat atum bang pho throk pen ke-ong ke chingrum longle. Lalo ke mati. Lasi neli puver titilo, la isivet a-government si ilitum aphan nangkethan, mane suluk sodak ta do, lapen monsam ta do pu lasi, la isivet a-government si ami ta keklim, aphu ta keklim, lapuson asorkar pinak non ilitum aphan nangchari ke. Lasi Peace and Development Rally pu abangke lake, dak ke kachobai thektik alam he lake, lapen Prime Minister Modi aphan ke India det pi angkang kachini labangke lam chobai kethan atum. Lapen BJP atum aphan abang pupu Jumla Party pu. Jasemet la rat aphan amahang imur phrui aphan chot. Bisar alam hala account along lakh 15 piji puta aphi Amit Shah Home Minister masi lake isi jumla chot. Ne monit aphan po aning parong aphan pu than phrui phrui alam chot. Lason pinak. Lasi non Karbi Anglong arlo Modi kevang ta chongthui sarpo lo alangli ke. Labangke rat aphan isi amahang imur tekang phrui chotpo labangke. Thang akachingthur ta avelo, thang monsam ta avelo, lapen Hemprek alam thu ke dak ke ethenat ta avelo. Lapen dak isi ning keduk meme alam thedung dolang, labang kopilo. Amit Shah dak Den Arong along kevang ahut. Laso dak hidi ta penang chiri 50 ke latum pasur phlin phlin detlo, arlong sangti kethok, pine agujal sisa chet hidi bidhi atum tai thiplo, aphi abangke compensation pi pulo, compensation kipi abangke neli karjudun long abangke chiri isi pen 250. 250 pu abang lake osomar aphan chocolate nampi tha pu tangka kipi ateng lake compensation masi kali. Therak ta therak mi labangke. Lasi non dak Loringthepi along ta latum chiri 40 bak ahidi ke latum non pasur phlin phlin detlo, non arlong sangti ketai loklo, anke mo compensation kipi kipi tong pi unit ta, osomar chocolate cho aphan pine 300 pi tong ron krai pune pine. Lasi dak abangke jo Hemprek isi ilitum kar-i, ta Hemprek apharman ta ningje tekang ke-i lang, lake isi itum ning arlo ameklo. Anke non aso amek along ingti nangketai thuji abang pilo, labangke hidi, mesen mesen ahidi non sok ke apor nanglepo, longle kephlak apor nanglepo, arve kejang loklo. Anke non abangke alangtum abang dak tai thipsi non abangke monit atum sai kati keji aphan ta akesung. Jo. Akesung si vanrong titi dak Karbi Anglong along laso BJP leader atum vanglo pulotangte. Lasi dak non Prime Minister kevangji pu ahut isi alam abangke neli pinpur nangkokpo he, kedamtang 2009 aningkan tame dak L.K. Advani ta vanglo, Rajnath Singh ta vanglo. Alanglitum, Rajnath Singh pen L.K. Advani atum alanglitum abang Hemprek apharman ke ningje tekanglo. Sitame labangke thangnat ta kalidetlo. Hemprek apharman abangke. Lapen aphi abangke Amit Shah ta vanglo, Hemprek alam abangke ethenat ta labang ningje tekang kedetlo. Lasi neli non amutpi alam kipuji pu abangke Karbi Anglong along ke Peace and Development Rally komantulo kebi unji ke. Kebi unji lake Hemprek chunlo. Lapen dak Karbi lapen tribal atum dak rengdok rengni do unlo, dolonglo. La an thirklong pen dolonglo, alongle phelang thirklonglo, keche kebe atum pen chepajok longlo pulotangte halaso arnisi Peace and Development Rally ke bi unji. Lasi non Hemprek alam ke thangnat ta avedetlo apot, rat atum haladak kachetongdun nangji athe ke thangta avelo. Thangta avelo lake, muthe haladak Modi aphan arje langdunji ma pu aphan anvetlo. Ta dak itum ilitum akar-i pine chunji pu ning kematha pen kedun ave lake thangnat ta avelo. Lapen dak neli puji abang kejutsi abangke crore 25-30 atangka malan sose minute dak abangke non pangjarpo dak. Thangbak be la minute 25 ne minute 30 one la Prime Minister kaning la ethe theni kaningjeji aphan loksi lapu-an amei dak kebi la-an atangka ke lake neli puji pu abangke non constituency along nelitum dampiklo. Penang adim lang kejun-ong lang la junvong alang aphan ta avelang monit atum. La-an kesung lang. Lasi la-an a crore 20-30 atangka ke rong arlo atok anu dam pen alanglitum ha inglong alang pen pine a pipe nangdon pen ha rong along pon asonte atum kejunji aphan avarsai doji. Hala lang aketer langbung alang ke junjoklo di pulo. Lasi council atum akamatha ke monit atum akesung jok nangji pu ke thangta ave. Non crore 30-40 atangka varpo, non election nanglelo ke. Modi vangpo, Modi chedamlo putangte dak election declare petpo, anke la Modi kevang aso, laso atir do-i mene, rat atum kroi mene pusi non kevang la. Binong abangke opposition aphan kapherelo BJP atum, lasi non Prime Minister aphan ta alanglitum abangke pisun nangkoklo. Non laso Prime Minister Modi kevang along abangke rat Karbi Anglong arat abangke chetongdun nangnelo. Do-an arat ta chetongdun nangnelo. Labang nelitum klardak pensi pulo lapen nelitum non along along ta amei meeting nelitum biponbomlo he. Hala dak kachetongdun nangneji aphan abangke nelitum thanbomlo. Lapen nelitum chobai alam le than ta kali, ahok alamsi thanbomlo. Athema kachetongdun nangji athe amatsi avedetlo. Lapen BJP atum aphan nelisi arjupo. Labangso a-rally along kachetongdun nangji athe kopilo do ke. Labang rat aphan thantha. CM Tuliram Ronghang ta dak la dak Paipai chiklo la 15 arni, 15 August arni dak la dak Karbi Diphu meeting along ningje chot abang chokche dei. Hemprek nangji pusi itum eviphik pen kachesonglo ke ante. Non Prime Minister dak nangsuntuk pen hemprek alamthe si ningjejelo, ba kaningje thai avelo, lapen ningje sita klemkle pulo tangte, kopi aphansi kachetongdun lang? Alanglitum aphan kekroi nangji kopine athe dolang ma? Lake BJP asong atumsi non rat aphan than nangji, lapen chobai ri. Hala Amit Shah kevang ahut hemprek nangpitekangji pu pen ke non rat aphan pachobai ponri non neli puji pu abangke. Lahelo. Ante hem atikup longlo pulo tangte haipikpik. Lapen hem atikup pen kechonlo pulo tangte alanglitum abangke anparke kedom long parke. Non pudam unang CM akehai tame hemprek alam ke dak Karbi Anglong arlo la amei meeting alongsi hangkong chot mati. Seta laso aputhak neli kethan alam do. Kehang ta pasoni do. Arpong turpring kehang lapen kehang jongjong. Kehang jongjong abang kopilo ma, amei meeting along pu ningje toptoppo, ba ingsamri ta ingsamrilo. Ba parliament along tame ethe abang ningjedunpo, ingsamri ta ingsamrilo. Lake kehang jongjonglo. Rat atum aphan kachepaklangji aphan chot. Ta nangli kehang abinonglo pulo tangte, lapu-ansi nangli hangji, hemprek nangpinon. Nangpipe te nelitum, arpu pen tame che-opo, kali pulo tangte party pen tame che-opo, ta pine son bak dopo. Kether abang ke dopo, isi angdeng kedengji abang ke dopo. Seta non ke lapu kavedet ke. Ahemprek hangdunpo, laso BJP party pen le pipedet seta kedothui ke laso party alongsi dothui kipu mati. Lasi lake kehang thap abisar si mandetlo. Lasi non dak CM Tuliram Ronghang atum tame non rat aphan kopi kamatha, kopi athe pensi rat aphan dak kehangpo. Labang paklardak si me. Thangbak be rat aphan roithap rat abang vi nangne. Kopi aphanlo dak rat aphan kepangrumpo ke. Labang ke rat aphan chethan paklardak si keme.